Himno nga pagdaydayaw, kantain tayo ti Apo Kukwanak. Apo Kukwanak, tinagmot denggem, ayat mo ti surutek. Nemo madada kumagpamati, akan kamaya sideng. Ya sideg na kadio apo, itiden na ti krus mo. Ya sideg na kadako, paday na bakrang mo. Alaenak na agserbiken ka, o apuan na magswag. Di kararwag kumamang namnama, kaya't mo matumpan na. Yasigeg na kadi o apo, itiden na tikus mo. Yasigeg na kadako, papaday na bakrang mo. Naragsak ka, pinoran oras, lutisa mo madaan. At pa rin tumengak na agdawat, ken kamakikay saan. Yasigeg na kadio ako, itiden na ti krus mo. Yasigeg na kadako, papaday na bakrang mo. Agbuteng tayo iti Apo, dakay amin adaga, dakay amin at tao iti lubong, agbuteng kayo kenkwana. Naaramid ti lubong, babaen iti panagsauna, ti maod ti amin, babaen iti panagbilin na. Agkararag tayo. Manakabalin ken managayat nga Diyos, agyaman kami, gapu tayong palubos mo, nga nakaumay kami, dito'y balay ti kararag mo. Agyaman kami, kadigit impaay mo nga blessings, kang runaan ti salun at mi Apo. Dawaten mi nga rod, nga agtultuloy na kami, nga ikan iti salakniban, itinaldaw-aldaw, nga panagbiag mi. Gaputa si kalaeng iti pagtalkan mi o Apo. When o Diyos, bayat ti income panang itultuloy, dagito'y nga aramid mi, dawaten mi, nga rod iti Santo Espiritum nga mangidalan kada kami, ken mangted iti nananay nga sirib, tapno dagiti sasaom nga income mangigan ita, ket agbalin nga taraon mi, iti na espirituan na panagbiag mi. Dawaten mi o Diyos, nga pakawanen na kami, kadagiti adu nga nagkurangan mi iti sangwanam. Dagitoy titalek ken dawat mi, itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbyagak na nasungkwan, kinadakes pagpanawan. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Ti panakaibasa ti nasantuan a surat, masarakan iti Salmo 23, 1 verse 1 ingana 6, ket kastoy ti kunana. Apo sika ti pastor ko, adda amin ang masapul ko, itinala nangato a karuotan,
paginanaennak, iti sibay dagiti dandanom, natalinaay, idalanak, ipaay mo kanyak ti baro a pigsa, tarabayan nak, iti tumutop adalan, kas inkarim. Uray pa'y no ginget ni patay, ti paglasatak, sa anak tong agbuteng, taadda ka kanyak, tasarukod ken baston mo sa lakni bandak. Mangisagana ka iti padayang agpaay kanyak, iti matang dagiti kabusor ko, pinaaruyutam daytoy ulok iti lana, ket agliplipyas ti kopak. Awan dua-dua ako muyog to kanyak ti kinaimbag, kenti kinamanagayat mo, bayat iti panagbiag ko. Ket taengak to ngagnanayon iti balay mo. Daytoy iti sao ti Diyos. Hindi siya nagdating, kinapod mo. Tamo isang taraon ko, Apo. Ken magpukaw tiki, nadates ko. Ketal na ken ragsak masarak ko. Iti naimbag adamag ket masarakan iti baro atulag kas insurat ni San Juan kapitulo 10 versikulo 10 ken maysa ginggana iti 10 ken 8 ket kastoy iti maibasa. Siyak tinaimbag a pastor. Tinaimbag a pastor ited na ti biag na ngagpaay kadagiti karnero na. Ti makitangdan panawan ken itarayan na dagiti karnero no makita na nga umay ti lobo. Ta saan a pastor ken saan a kukwa ida. Agtaray iti makitangdan agsipod ta patangdanan laong ket awan iti panangisakit na kadagiti karnero na. Siyak tinaimbag a pastor, amamunak ti ama, ken amamuk met ti ama. Ti ama. Amamuk met dagiti karnero, ken amamudak met. Madadaanak amang ipaay iti biag ko, gapu kadakwada. At dapay dagiti karnero, nga awan ditoy a pagapunan, masapol nga yapon kumet ida, ipangagdanto ti timok ko, ket agbalindanton a maysa nga arban, nga ayaywanan ti maysa a pastor. Ayayatenak ti ama, agsipod ta saganaak ang mangipaay iti biag ko, tapno alaik tumot laong, awan iti makaala iti biag ko, ited ko kas pagayatak. Adda kalintigak ang mangited iti biag ko, ket adda mo ti kalintigak ang mga lamot laong. Daytoy ti imbilin ti ama nga aramidek. Ni Apo Diyos nagbendisyon iti panakaibasa, iti paset, iti nasantuan asurat. Amen. Di sao anaragsak sa uangan magbiag. Di sao anaragsak sa uangan magbiag. Denggen tayo nga ti mensahe ti kanta babaen ti Nax Virtual Choir. Everyone needs compassion, love that's never fading. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of the Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save forever. Author of salvation, He rose and conquered the grave.
Jesus conquered the grave. Oh God, our help in ages past, our hope for years to come, our shelter from the stormy blast, and our eternal home. Before the hills in order stood, or earth received her frame, from everlasting thou art God, to endless years the same. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Even though I've walked through the valley of the shadow of death, your perfect love is casting out fear. And even though I'm caught in the middle of the storms of this life, I won't turn back, I know you are near. And I will fear no evil, for my God is with me. And if my God is with me, whom then shall I fear? Whom then shall I fear? Oh no, you never let go, through the calm and through the storm. Oh no, you never let go, in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Oh no, you never let go, through the calm and through the storm. Oh no, you never let go, in every high and every low. Oh no, you never let go, Lord, you never let go of me. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Oh God, our help, mighty to save. Naimbag ngal daw tayo amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo Heso Kristo, tintayo nga panagdaydayaw iti dayto nga bigat,
Agyaman tayo iti mensahe, iti kanta, ngayon pa ay iti Nax Virtual Choir. Ket ni Apo Diyos ko may tagtultuloy, ang mga ipaay kadakwada iti inspirasyon, iti panagkanta. Ket kablawan da kayo amin kakabsat, iti daytoy nga aldaw, nga makadwami, iti daytoy nga serbisyo, iti Ilocano. Sakbay ti amin kakabsat, ket agkararag tayo, idaton tayo pa yung muna, iti biyag tayo, iti Apo, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami itiin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw nga insagot mo kada kami. Agyaman kami iti presensyam kada kami o Apo, agyaman kami. Gapuna ta manulangin nga aldaw ket agturpos manen iti bulan iti Abril. Agyaman kami iti panangtarabay mo kada kami amin o Apo, tap nagtuloy kami nga makipagnaken ka. Ket Ama, bendisyonan nakam o Diyos, iti panagdingeg mi, ken uray pa iti panangiburay, iti sasaom babaon iti anak mo o Diyos, iti daytoy nga aldaw. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi, babaon iti naga ni Apo ming Hesus Kristo. Amen. Naimbaga bigat ti amin, ket nagpintas launay, dayjay mensahe iti kanta, nga kinanta dagiti membro iti Nax Virtual Choir. Ken kastamot, dayjay imbasa ni Sister Marites, nga paset tinasantuan na surat, iti Salmo Kapitulo 20 ken 3, versikulo maysa aging gana iti innem. Nga daytoy nga imbasa na ket mapapan iti daniw ti agpaspastor. Ket ipakita na ditoy iti kinaimbag iti Dios, iti jay versikulo maysa ket kinunanam, Apo sika ti pastor ko at daaminen ang masapul ko. Ket pudno launay nga nagsayaat ni Apo Diyos iti biyag tayo kakabsat. Gapuna ta iti muna nga inaramid na ket pinarswa na iti lubong iti langit ken ti dagay di Genesis ken kastamot nga pinarswa na iti lawag ken iti sipnget ken dagiti amin nga linaon na. Ket napuno iti makmakan ken amin nga kasapulan tayo ket adda kakabsat. Ngem laong gaputa iti tao ket nagkurang, nagbasol, iti sangwanan iti Diyos, iso nga kastoy iti mapaspasamak kada tayo kakabsat. Gapu matlaong iti panangperdi tayo, iti pinarswa ni Apo Diyos. Napintas launay nga idaniw daytoy gapuna ta ipakita na iti kababalin iti Dios kakabsat nga kinunana ditoy iti nalangto a karuotan paginanaanak. Malagip ko idi na idestino a banbantay ket adda iti nagpipintas nga ruot sadyay nga iti malam no bumuba iti init ket nakaidda kami sadyay kadwak digiti bobing nga ipaspastorak kakabsat. Ket talagang kunana dito na lang to karuotan. Iti sibay dagiti dandanom natalinaaw idalanak. Ipaay mo kanyak iti baru a pigsa. Trabayan nak iti tumutop adalan kas in karim. Ngem kitain nyo dayjay versikulo 4 nga kinunana, uray pay no ginget ni patay ti paglasatak sa anak tong agbuteng taadda ka kanyak. Wow, nagsaya at lakid di. Daytoy nga agpaspastor ket addaan isuna iti naunog apan nakaammo iti Dios ken naunog apan nagpamati ta awan iti pagbutngan na gapu ta mamati isuna nga adda ni Apo Dios ken kuana. Ket dayjay maudi nga bersikulo kunana awan dua-dua akumuyog to kanyak ti kinaimbag ken iti kinamanagayat mo bayat iti panagbiag ko ket agtaeng akto agnanayon iti balay mo. Dayjay kakabsat iti ipaay iti Dios kada tayo no agtalinaed tayo nga kumuyog kada tayo iti anya kinaimbag ken kinamanagayat iti Dios. Napintas launay, dayjay imbasa ni Sister Marites kakabsat.
iti daan na tulag. Iti parang kumot kada kayo kakabsat, dahito imbasak tatay. Dahito imbasak nga masarakan, iti surat ni San Juan, Kapitulo 10, versikulo 10 ken maysa, aging gana iti 10 ken 8. Gapuna ta, daytoy ket may papanmatlaong iti naimbag a pastor. Ket kitain tayo itatangal daw, no anya ti kababalin iti naimbag a pastor, ken iti makitang tandan nga adipen. Kakabsat. Isu nga, iti daytoy nga daw, iti paset ti nasanto na surat, iti surat ni San Juan, ket saritaon na kadatayo, iti biyag ni Apo Hesukristo nga kinunana, nga iparang nakadatayo, iti nagidyatan, iti naimbag a pastor, ken iti makitang tangdan. Nga, iba parang na ditoy, iti tao ang makitangdan, ket agtugaw, ket ipaspastoran na dagiti karnero. Dito'y kakabsat, makita tayo, nga narigat, nga maamuan, iti naimbaga pastor ken iti makitang tangdan. Gapuna ta agpadada, nga agpaspastor iti karnero. Ket agpadada, nga ipanda, dagito'y nga karnero, iti nalangto a karautan. Ken nalitnaw nga dano, painuman na isu, dagito'y karnero, iti nadalus nga danom. So, makita tayo kakabsat, nga iti kamudyanan na, nga makita tayo, nga dagito'y nga karnero, ket amoda, no sino iti napudno kadakwada. Napudno kadakwada. So, dito'y makita tayo kakabsat, iti naimbag nga pastor, nga no adday iti umay nga lobo, ket sisagana isu na nga ipaay na iti biyag na. Uray pa'y isu iti pakatayan na. Saan na nga baybayan, dagitoy nga karnero, ta ipatpateg na nga rod. Ngem da ito'y makitangdan, no adday iti umay nga lobo, ket agtaray. Ket umuna nga isalakan na ket tibiyag na. Ngem dagiti ipaspastoran na. Iso nga iparang na dito'y kakabsat. Nga daytoy yung makitangdan, ket daytoy ket maysa, nga aging kukuna. Wenno agpamarang, nga maestro nga panawan na iti karnero, no adda iti umay, nga pakarigatan wenno pagbutngan. Ngem, iti naimbaga pastor, keta umay isuna. Tapno kasta ket salakniban na tayo. Kadagiti kabusor tayo. Salakniban na tayo iti patay. Ken iti pannakabalin. Iti dakes kakabsat. Dayta iti kababalin. Iti naimbaga pastor. Nga umay man iti lobo. Ket sa awan iti pagbutngan tayo. Gaputa at daisuna nga mangisalakan kada tayo kakabsat. Ket anya nga rod ti kabusor tayo. Ti kabusor tayo ket ti basol. Agraira iti basol iti entero alubong. Uray pahi kastoy iti paspasamak kakabsat iti biyag iti dayto nga tiyempo. Ngem adu dagiti tattao nga agaramid pay laong iti kinadakes. Ken manang gundaway iti padada nga tao. Ken kastamet nga iti kabusor tayo ket ni patay. Ngem anya iti inyeg ni Apo Hesukristo kakabsat, inyeg na iti biyag. Nga kinunana, siyak iti panagungar, ken iti biyag. Iti biyag. Ket kukwa ni Apo Diyos.
Kas kinuna ni San Pablo, iti Filipos, Kapitulo maysa, versikulo 20 ken maysa. No para kanyak laabyang, tibiyag, ket para ken ni Kristo. Ibagayo man kakabsat, tibiyag ko, ket para ken ni Kristo. Ket no inted tayo tibiyag tayo ken kuana, awan nga rod iti pagdanagan tayo. Taisuna, iti kadwa tayo ni Apo Heso Kristo. Nga kinunana, dito'y salmista nga ibasa tatay. Uray pa'y ni ginget ni patay ti paglasatak, awan tu ti pagbutngak, taadda ka kanyak. Dayjay kakabsat, iti maaramid, no iti biyag tayo ket adda ken ni Apo Dios wenno ken ni Apo Heso Kristo. Iso nga ganad tayo kakabsat, kadagitoy nga mangisuro nga mangiawan kada tayo. Nga raramaten deti na santo na surat. Tapno kastakit maalada tayo. Laglagupan tayo. Kakabsat nga adu dagiti agiwaragawag iti paset iti nasantuan asurat iti daytoy nga panawen. Tapno laong ket maikanda iti atensyon. Ngem iti kinapudno na awan kadakwada. Daytoy nga kababalin ni Apo Heso Kristo. Saan da nga naimbag nga agay aywan. Isu nga anya iti kinunana ditoy. Kakabsat ti paset ti nasantuan na surat. Iti surat iti umuna nga Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, nga kunana, agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas iti diablo, akabusuryo, kaslalayon, nga ngumarngarngar, nga agsapol iti alununan na. Isu nga, agsalukag tayo, agsipot tayo, ken aganad tayo kakabsat. Iti daytoy nga panawen. Ket no nakasagana tayo kakabsat, ket awan iti mapasamak kada tayo. Gapuna, dagitoy nga umay, ket manadaduma adda kadakwada iti napipintas nga kababalin. Ngem saan mo't nga nasayat tilinaon dagiti puso da. Malagip ko, iti maysa nga Ilocano dito ni Manong Efren, nga asawa na ni Ate Ruth. At daidi iti pinadagus da iti balayda nga babae. Nagsayaat, insursuro da kenkwana, kanya na iti naimbag at damag. Nagkarkararag da, pinakanda, pinaturog da, iti balayda. Ket kalpasan iti manungal daw, pimanaw da ito'y nga babae, nga intugot na, dagiti indulin ni Ate Ruth nga balitok, ken dadumapay nga kwarta. Kitain nyo, dagito'y ang mga lilaw iti daytoy nga panawen, nagsaya at iti pakpakita da, ngem adda gayam dakos nga panggap da. Isu kakabsat, nga agsipot tayo. Gapot at saan tayo nga ammo. Iti umay, nga kabusor tayo. Kasaritaon ni Lucas, Kapitulo 20 ken 4, Kapitulo 20 ken 7, ket impalawag na kadakwada dagiti bambanag may papan ken kuana. Kas masarakan kadagiti amin na sursurat, manipod kadagiti libro ni Moses, ken dagiti sursurat dagiti amin na propeta. Isungan ti daytoy paset ti nasanto na surat, daytoy iti pagbandagan tayo kakabsat, daytoy nga sao ni Apo Heso Kristo wenno ni Apo Dios, daytoy iti mangted, iti biyag kada tayo, iti daytoy nga panawen. Ket kinunana pay ditoy, nga inayon ni San Lucas, Kapitulo 20 ken 4, versikulo 40 ken 4, kalpasan na kinunana kadakwada,
dagiti imbagbagak kada kayo. Idi at daak paylaong iti arpadyo. Masapol ang matungpal amin, ang naisurat may papan kanyak. Iti lintag ni Moses, kadagiti surusurat, dagiti propeta, ken dagiti salmo. Iso nga nung nakit no nangagyutatay, ket daytoy imbasa ket isumot laong mabasa to yung matlaang iji imbasan ni Sister Marites tatay. Iso nga agpada kakabsat. Ngayon nayon pa ni San Lucas, daytoy tinaisurat masapol nga agsagaba ni Kristo ken agungar iti may katlungal daw. Itinagan na maikasabanto kadigiti amin nga nasyon, manipod Jerusalem, ti mensahe may papan iti panagbabawi, ken panakapakawan dagiti basbasol. Iso nga tipod na imbaga pastor, iti inna nga iwaragawag, ket dagitoy nga insurat, iti na isurat ti paset na santuan na surat. Tinaimbaga pastor, ti saritaon na, ket may papan ken ni Apo Hesu Kristo. Nga ni Apo Hesu Kristo, ket isuna ti pudpudno nga dalan, pudpudno. Isu na ti dalan, isu ti pudno, ken isu ti biyag. Dayta kuma iti laglagupan tayo. Ket ditoy kakabsat, utubon tayo iti biyag tayo. Pudno kadimot laong anamati tayo ken ni Apo Hesu Kristo. Kaano nga inawat tayo isuna kas manubot ken mangisalakan tayo. Pudno kadimot laong nga nagbabawi tayo kadigiti basbasol tayo. Ket narikna ka tayo kadi iti panangpakawan ni Apo Dios kadigiti basbasol tayo. Marikna tayo kakabsat no napakawan tayo. Taawan iti pagbutbutgan tayo ken pagdanagan tayo. Nga adda iti talna iti panaturog tayo. Gaputa nawaya-wayaan tayo manipod iti basol. Nga iti daytoy kunana pa iti surat iti Juan, umuna nga Juan, kapitulo 9, versikulo 8. No kuna tayo nga awan basol tayo iti Dios. Aliliawan tayo ti bagi tayo. Ket saan ngagtaong iti kinapudno kada tayo. Isu kakabsat. Tunggal oras iti kanito masapul nga agbabawi tayo. Taadda dagiti aramid no daduma ket makapasakit. Adda no daduma nga no daduma pay ket makapatay iti tao. Isu nga kinuna ni San Marcos kapitulo 2 versikulo 10 ken 7. Nanggeg ida ni Jesus ket kinunana saan adagiti nasalunat ti makasapol iti mangagas no di ket dagiti masaksakit. Jak imay tapno ayabak dagiti nalintag at tao. Imayak tapno ayabak dagiti managbasol. Isu nga kinunana ditoy kakabsat imay ni Apo Hesu Kristo nga saan para kadagiti nasalunat no di ket para kadagiti masaksakit. Isu nga da iti dawn prayer. Iti oras iti alas 5 iti bigat tapno idawdawatan ken ikarkaragan mi dagiti amin nga dan iti sakit. Tapno paimbagan ni suda ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Dahil tayo iti panggap iti dawn prayer ita nga panawen kakabsat. Agreeing kami iti oras iti alas 3 iti parbangon. Tapno isaganan mi iti bagi mi ket ikamatalek mi ken ni Apo Dios ti biag mi. Ket kalpasan na ket umay kami ditoy uneg iti altar iti Apo. Tapno idawdawatan ken ikarkararagan da kayo amin. Isong adda kami para kada kayo kakabsat. Tapno idawdawatan ken ikarkararagan da kayo. So kakabsat iti daytoy ngaldaw, sublyanan tayo. Daytoy paset tinasantuan na surat. So ngay may ni Apo Hesu Kristo tapno isuro na iti panagbabawi kada tayo. Gaputa nagbasol tayo amin.
ket nagkurang tayo iti kinadayag iti Diyos. Kinunahan nga rod, iti Isaiah, Kapitulo 60, kanupat, iti versikulo 6, managbasol kami amin, uray dagiti kasayatan, nga aramid mi amayarig da, iti nakarugrugit anisnis. Gapo kadagiti basol mi, mayarig kami, iti nagango abulong, amayang angin. Ket kinunapay ni San Juan, no kunatayo nga awan basol ti Diyos, alilawon tayo, ti bagi tayo kinunanatatay. Isu nga imay ni Apo Iso Kristo, tapno isuro na kada tayo, idaytoy, dagitoy nga banbanak kada tayo kakabsat. Nga ni Apo Iso Kristo, ket insuro na kada tayo iti daytoy nga aldaw, nga isuna iti naimbag nga pastor. Ket tinaimbag nga pastor kasi sagana nga ipaay na iti biyag na kadagiti karnero. Isakripisyo na, iti biyag na, tapno kastaket, iyaon na, wenno isalakan na, dagitoy nga karnero, babaon iti lobo. Iyadayo na, kadagiti lobo, kadagiti manakdakdakas, dagitoy nga karnero. Saan na nga kayat, nga adda, iti madangran kadakwada. Saan na kayat ni Apo Heso Kristo, nga adda itagsagaba kadakawada. Kabusor ni Apo Heso Kristo dagitoy, ti basol, iti patay, ken daytoy panakabalin, iti kinadakes. Saan na nga kayat daytoy kakabsat? Han na kayat nga ipalubos ni Apo Dios dagitoy nga mapasamak kada tayo. Ngem gapo iti kinasulpong tayo. Ket nga rod, daytoy iti mapasamak kada tayo. Umay, dagiti saksakit ken didigra, gaputa, saan tayo nga inaramid iti nasayaat kadagitoy nga pinarswa ni Apo Dios. Isu nga ni Apo Iso Kristo ket imbagan na. Wenno inwaragawag na iti pamakawan kadagiti basol kadagiti amin nga tattao. Nga masapol nga agbabawi dagiti tattao. Isu nga kinunana ditoy kakabsat nga saan tayo nga surutan, dagiti sursuro nga mga yawawan. Adda dagiti nalaing agsao, adda dagiti nalaing agiwarnak iti sao iti Apo, ngem kitaen yu kakabsat met, iti aramid da. Adda dagiti mananggundaway. Adda dagiti ibagbagada nga nagsasayaat, ngem gayam, at dati dakos apanggapda. Isu kakabsat, daytoy iti isuro ni Apo Heso Kristo. Nga iti naimbag a pastor, ni Apo tayo nga Heso Kristo, ket si sagana nga isalakan na tayo. Amen? Ket isuna iti naimbag a pastor, nga nakasagana nga isakripisyo na tibiyag na para kada tayo, nga karnero na. Sakripisyo na, itibiyag na tapno iyadayo na tayo kadagitoy kinadakes. Ket isuna iti mangipaay kada tayo iti agnanayon nga biag. Kinana nga rod iti Juan Kapitulo 3 versikulo 10 ken 6. Takas talaunay, iti panagayat ti Diyos ti lubong, ket inted na, iti kakaiso ng anak na, tapno dagiti amin na mamati ken kuana, saan amatay, nudiket, maadaan iti biyag ngagnanayon. Isu kakabsat, datayo nga anak ni Apo Dios, awisen kayo amin. Nga awaten ti itangal daw, iti agnanayon nga biyag, babaon ken Apo tayo nga Heso Kristo. Agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos,
umasidag kami ken ka. Iti dayto yung aldaw. Agyaman kami ken ka o Apo nga mangisalakan kada kami. Pudno unay nga sikat tinaimbag nga pastor. Ket da kami dagiti karnerum o Apo. Ket saan na kami o Diyos nga binaybayan. Inturong mo iti biyag mi. Iti nasaya at apagaraban. Agyaman kami ken ka o Diyos. Agyaman kami ta. In sakripisyom o Apo, itibiyag mo para kada kami. Tapno maadaan kami itibiyag. When o Ama, iti daytoy nga aldaw. Ipaay mi iti kangatuan na panagdayaw iti nasantuan anagan mo. Sikaw Apo ti pudno nga dalan. Sika iti dalan ti pudno ken itibiyag mi. Ket Apo Jesus iti daytoy nga aldaw. Agpakpakaasi kami manen iti sangwana. Kaasyam ka di o Diyos dagito nga anak mo. Ngain kami nga idawdawatan ken ikarkararagan. Idawdawatan mi o Apo ni Ate Beth Reyes. Bendisyonam ka di ti kasasaad ken ti salunat na. Bendisyonam ka di o Apo ni Nanay Estrella Margalio. Ni Mami Amor Sermonia, ni Mami Presi Ancheta, damanong Jaime Ferrer ken iti pamilyana, ni Manong Raymond Neflas o Apo, bendisyon na misuna, ken iti ingutan ng asawa na nga nagkasangay idi kalman. Ni Mr. Sosimo Andres, bendisyon nam kadi o Apo, ni Manong Florentino David, bendisyon na misuna, ti salunat na. Itultuloy mo kadi o Apo nga ipaay tinasayat nga salunat ka ni Manong Dani Pagaduan, ni Nanay Trining Susa, ni Brother Andrew, Fer Andrew Morco, ijay balasi utaaw, ken kastamot nga agtultuloy itinasayaat nga salunat ni Bishop Daniel Arichea. Agyaman kami ken ko Apo, iti panangipaay mo ken panti successful nga operation na ken tinasayat nga salunat na iti daytoy nga aldaw. When o Apo, bendisyonam kadi ni Mr. Celso Eranya, bendisyonam kadi ti salunat na ken uray pay ni Nana Lilia Marquez, ken uray pay ni Mr. Loreto Valerio, iti dalusam ka diti puso na o Apo. Gaputa dati sakit iti puso isuna. Ken kastamat o Apo nga bendisyonam ni Nanay Imelda Lingasin, EJ Paris, France. Kamatalik mi uray pay ni Pastor Levi Gaspar, ken Hilda Gaspar, EJ Tugegaraw. Ni Mel Orpilia, kakabsat, bendisyon na misuna, ken uripay iti asawa na nga adda ijay sa balingan nasyon. Wenno Ama, ikamatelek mi ken ka, uray pay, dagitoy nga anak mo Apo, nga adda dagiti paglatlasatan da ni Manang Adelina Roman, bendisyon am isuna kadi. Uray pay ni Mami Marcelina Evangelista. Bendisyon am kadi ti salunat na o Apo. Uray pay ni Sister Maricel Kidasol. Ken uray pay the Sister Altea Saclain Torres ijay Amerika. Bendisyon am kadi isuda am amin o Apo. When o Ama, ikamatalik miken ka. Uray pay ni Nanay Felisa Sanchez nga agselebrar iti panagkasangay na into the 27. Iti maika 90, 90 years old. Ni Manong Jojo Rodrigueza into the bigat. Ken ni Tito Willie Navarro into 27. Ni Sister Beth Tacubo into the 28. Ken ni Brother Dwayne de la Cruz into 30.
ken uray pay da Manong Ronel Rodriguez idi kalman. Agyaman kami iti ayat nga iso nga impay mo kada kami. Iti umutek na asawa o apo itiin kami mo't panag-anibersaryo idi kalman. Wano ama, ikamatalik mi amin nga anak mo iti daytoy nga aldaw. Bendisyon na kam, dagiti amin. Nga nagpositibo iti COVID, dawaten mi o apo, babaan iti nasantuan anagan mo apo Hesu Kristo, ipatay mo kadi iti man nakabilin nga imam kadakwada. Ket umimbag daw o apo manipod, iti daytoy nga sakit. When o Diyos, agpakpakasi kami lusawom kadi, daytoy nga virus, nga aday tinasyon mi. Ket maminpinsan o apo, nga mapukaw daytoy. Ket maawan o apo, ket ama, agyaman kami, itiayat mo kada kami tangal daw. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babawan iti nagan ni apo mi Hesu Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Tangarod kakabsat ti panakaala dagiti sagsagot. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot iti parabor ti Apo a Diosyo. Mabalin tayo kakabsat nga iti dagiti daton tayo babaen iti Metrobank ken GCash nga makita tayo kadagiti screen tayo. To'y sagot ay ibig, nagbuot ako pa, imbalik mo kada kami, dakang ti agaywan. Agyaman kami ken ka o Diyos, ti kinimbag mo kadagiti aming anak mo nga Ilocano, agyaman kami tagtultuloy nga panangaramat mo kada kami o Apo, tapno may yegmi tinaimbag adamag. Bendisyon nam kadi dagiti sagsagot da itangal daw nga ipaayda iti Knox United Methodist Church bank account. Bendisyon nam kadi ti pagbirukan da, bendisyon nam kadi ti pamilyada, bendisyon nam kadi o Apo dagiti patpatig da. Itinagan ni Apo Jesus dagiti ti dawat ken kararagmi. Amen. Madaydayaw iti Diyos, kaya tagyaman tayo iti pamendisyon na ita nga bulan kada tayo. Maudi nga Domingo iti bulan iti Abril kakabsat. Kaya tagyaman tayo, itagtultuloy, nga panagdaydayaw tayo iti Diyos, kaya tagyaman tayo iti kadda ni Brother Francis, si Chanko kada tayo, iti kadda na iti daw. Kaya kablawak amin ngagkasangay, iti dayto nga bulan kakabsat, iti kalman ni Manong Ronel Rodriguez, ni Sister Grace David, kaya ni Auntie Esther Saklayan. Ken kastamot ni Manong Jojo Rodriguez, nagkamaliak iti na imbagadamag, bigat at 25 met imbagak. Kaya ito no bigat ni Manong Jojo Rodriguez, ito no 27 ni Tito Wilfredo Navarro, ken ni Nanay Felisa Sanchez, nga agtawan isuna iti 90 years old into no 27, iti Bani Pangasinan. Ken kastamot ni si Sir Bet Tacuboy, ken ni Brother Dwayne de la Cruz, ni Apo Diyos kumay tagbendisyon, kada kayo amin ngagkasangay iti daytoy nga bulan. Ken kastamot kadagiti adu nga kumablao kada kami iti in kami nga selebrasyon iti panagkaylay sa kani Janice anibersaryo. Agyaman kami kadagiti kablao yu kada kami manipod ijay Cagayan, Vizcaya, ken dadumapay nga luglugar nga agraman dayjay impatulod da nga pansit ken uray pay ice cream kada Big Brother Jimmy ken Sister Nerissa. Ni Apo Diyos ko may daydayaw iti biyagyo. Amok nga adu pay iti agipatulod. Ni Apo Diyos ko may mang bendisyon kada tayo amin. Iti daytoy nga aldaw. Kantahin tayo iti mauding himno.
kaapo. Dumadakkel kuma, ti ayat ku ken ka, itdem kadi kanya kapo. Tinailubungan arag-ragsak, isut nagnaedap, tinabayak. Ngemjak na sarakan, tanaken inanak, Jesus ikat pagdawatan. Oray agibusen, toy ang esku, ikantak pa'y laheng pagdayaw ko. Dumakdakel kuma, ken kati ayat ko, Apo Jesus, manupot ko. Amen. Agkararag tayo. Beksami o Diyos, tiin kami panagyaman ken kay, iti dayto nga insagot mo nga aldaw kada kami, dayto nga maudi nga Domingo, iti bulan, iti Abril. Agyaman kami, iti biyag nga impaay mo ni Brother Jodic de los Reyes, ni Diconis Sharon Rose Yabut, ken kasama ti liturgis mi ni Sister Marites Makapulay. Iti biyag the Brother Renwell, Brother Ronnie, ken dagiti staff kakabsat o apo nga adda ditoy iti daytoy nga aldaw. Ken kastamet o apo nga agyaman kami. Iti ayat nga impaay mo. Kadigit anak mo nga imay iti daytoy nga aldaw wenno dagiti nagbuya iti daytoy nga in kami panagdaydayaw ken ka. Agyaman kami ken ka o Dios iti presensyam kada kami amamin iti daytoy nga oras. When amami nga nasantuan, si kakadi tagtultuloy nga mangipaay iti nasayat nga salunat kada kami, iti umay nga bulan, iti Mayo. Bendisyonam o Diyos dagiti amin nga karnerom nga Ilocano. Si kakadi iti pangitalkanda iti biyagda. Si kakadi o Apo iti agari iti biyagmi iti daytoy umay nga bulan. Ket ama pakawanan na kami, kadagiti nagbidutan mi ti sangwanam. Dalusan na kami iti daytoy nga aldaw, tapno nasayahat, iti panakipagnami ken ka. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Ti ama ken anak uma, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapu itinagan ti Diyos Ama. Babon ita anak na isu ni Apo Jesucristo, nga isu ti dalan, isu ti pudno, ken iti biyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesukristo.